Right. Phunziro lathu lomaliza tikuona nkhani ya chiweruzo. Ere? So nditha kunena tuno tiwerenge kwambiri, timvere kwambiri part 1 ndi part 2. Foundation yathu yoseleka muti fika mmeneme. Yeah, so mu part iyi tifuna tuno kodi Yesu ufumu wake ukuyenda motani. Fati pamene anabwera pa dziko lapansi pano Yesu ananena no ufumu wake siwachani siwadziko lapansi. Tinaona zimene ku Yohane chapter 18 komano chilumbu chapter 11 akuti zafinano maufumu a dziko lino amba kukhala a Ambuye ndi andani a Khristu wake. Pafunika chinayi chitani chichitike pakati. Koma tinathera apapa ndite ndioneni kwa Efeso chapter 1 omwe nathera na Efeso chapter 1. So tipitiriza pomwepo Akorinto akati ya Efeso. Efeso chapter 1 verse yake ya 19 aliyani. Verse 19. Ndichiyani ukuwoposa wamphamvu yacho yakuwa ife okhulupirira monga mwa machitidwe amphamvu yacho yolimba imene anayichititsa mwa Khristu imene anamuukitsa wakufa namukhazikitsa pa dzanja lace lamanja zakumwamba pamwamba pa ukulu wonse ndi ulamuliro ndi mphamvu ndi ufumu ndi dzina lililonse lotchedwa si nyengo ino yapansi pano yokha maso ya iyo ikudza. So Yesu Khristu wayikira pamwamba pa zonse maukulu na ulamuliro zonse. Yesu ali pati pamwamba. Verse 22 ndito onatu maukulu ndi malamulo ndi ati. Verse 22 ndipo anakonza zonse pansi pa mapazi ace nampasa iye akhale mutu pamutu pa zonse kwa eklesia amene ali mthupi lace mdzazidwe wa iye amene adzaza zonse. So tona no Yesu Khristu ali pamwamba pa maukulu onse. Ere ndipo ati zonse zakida pasi pa ndani pa iye. Ndati Mulungu apasa kwera akhale mutu wachani akhale mutu wachani wa mpingo. Mpingo ndiye thupi kapena Khristu onse ndiye thupi lake. Komanso akuti azaza zonse mchani muthupiro manjirana kwambira Pentecost kufika lero Yesu Khristu akuzaza zonse mchani mpingo wake. Manjina Yesu Khristu pamene pale anthu ake Yesu alipati alipopo koma kuposa amenepo ali mkati mwa anthu amene ali mwandani mwa iye. Manjirena anthu amene akhulupirira mwa iye zimako likali mwandani mwa iye. Manjirena ufumu wake Yesu Khristu kuonekera mitima ya ndani ya anthu. Tete ndipitipite pa Efeso chapter 3. Na Efeso chapter 3 akutiuza sikuwenepa pa verse 17 aliyani. Kuti Khristu akhale chikhalire mwa chikhulupiriro m'mitima yanu kuti ozika miyeso ndi otsendereka mchikondi. So tikakhale Yesu akakhale mwa ife tikasindikizire mchani muchikondi. So tikutha kuona napo no mpingo eri ndiyo mmene Khristu akutani akuzazana ndipo iye wasanduka mbuye waiwonse
amene abadwa wanyani mwatsopano. Mwachitendo mfumu yakeyo ndi mfumu koma osati dziko lonse lapansi, koma ni mfumu wa ndani? Wa inu ndi ine, ngati tili mwa ndani? Mwa iye. Ndikukhulupirira tikonzanene. Right, so tikapirira pamene papa ndiye tibwerere kuti kumayambiriro tsopano. Tiye tibwere kumayambiriro kuti timvesese panali zinthu zina ndazidumpha dala. Genesis chapter 1 tiye polengedwa Adamu ndi ndani? Ndi Hawa. Genesis 1 verse 26 again. Manjira ina Adamu amalamulira pansi pa Yesu Khristu tikaona paja tikaona pa awana kuti chapter 11 verse 10 kwamba zonena kuti noona kuti verse 10 mutu wa mkazi ndi mwamuna ndi ndani? Khristu. So Adamu anapasidwa ulamuliro wa dziko lonse lapansi, koma malamuliro pansi pa ndani? Pa Khristu Yesu. Ndikukhulupirira tikonzanene. Komano zonse za pa dziko lapansi pano zinapasidwa pansi pa ndani? Pa iye. Adamu tajeni masemu ndi page tonenga chili yonse masemu ndi page fikapo. Masemu chapter 8 verse 6 area. Munomuchititsa ufumu pa ntchito za manja anu, mudagonjetsa zonse pansi pa mapazi ake. So tikaona kusema chapter 8 pamene verse 6 sulama za ndani za Adamu. Kuzati kuundu usiso wa ndani wa Yesu Khristu. Fano kumapeto ake zonse zidagonjetsedwa pansi pa ndani pa Yesu amene ankadala mwachingati wachibiri. Tikaona wana kuti chapter 15 makamba za Adamu awiri. Anyways, munokhani kuno zonse zinayikidwa pansi pa ndani pa Adamu. Kumona Adamu atachimwa titeni pa Genesis chapter 3. Adamu atachimwa chulitika chani ulamuliro wake wonse upita kwa ndani? Wa Lucifer. Ndikukhulupirira tikonzanene. Koma panadino ulosi umene unaperekedwa ndi Mulungu. Genesis chapter 3 verse yake ya 15 analosera kuti chani? Genesis 15 aliya ndipo ndizayika ubale pakati pa iwe ndi mkaziyo, ndi pakati pa iwe ndi mbewu yako ndi mbewu yace, ndi pakati pa iwe ndi mbewu yako ndi mbewu yace, ndipo idzalalira mutu wako, ndipo iwe udzalalira chitendene chace. so awamba saulosi msanje ndani kwa ndani pa mkazi ndi yani ndi njolo ndani sadane so progress na njolo sadane na mkazi wa mimi na nyama tukona menene so yani mafuyo bwele kuzira moja na mpeo mene ni ndani akalia 3:16 walizo fembe mene ni ndani Yesu Kristu. So atino kumaliza ndike ncha chinjokacho chizalalira cha chimene ni nyame wano mbewu izakhala nyani mundu wanjo. So tikutana no udano umenewu ulosi umenewu unalusida ndani Yesu ndi Mulungu mwide. So pamene Yesu Kristu akubwera pa dziko lapansi tinaona kuti mukana zinthu zitatu zimene zimalakwike kumambo pana zinthu ziwiri zofunikira kwambiri kuonesa khalidwe la Mulungu kuti ndi wabwino. 2 kuonesa sobona la ndani la Mulungu imene zinayi number 1 kono chifukwa cha uchimo wa munthu wobwera nkhani yaja yachigololo soso komani Yesu anabwera pa dziko lapansi kodi anabwera kuzatani tentoneni pa Matthew 4 verse 16 naona verse mene tuone kuti no chira yakana pai anayikwanirisa Matthew 4 verse 16
ntchito yoyamba kuonesa phedwe la Mulungu anayikwanisa popesa dzina lake. anthu okhala mulimo adamwa kuwala okulu ndi kwa iwo okhala malo a mthunzi wa imfa kuwala kunatulukira iwo. So akuti ndokhala mdima anaona kuwala kwachani okulu. Sunali moyo wokha wa munthu winali mwa Yesu, ubwino wonse wa Mulungu, chikondi chonse cha Mulungu ndiponso kuyera wonse kwa Mulungu unali mwa ndani? Mwa Iye. Umulungu unali mwachani? Mwa munthu. So anthu anaona moyo wa ndani? Wa Mulungu kuzera mwa ndani? Mwa Yesu. Pokamba nkhani imene 1 Yohane tireni 1 Yohane chapter 1 verse 1. Yohane kukamba za nkhani imene anakamba kusola waku moyo umene finaona siwapadera dera. 1 Yohane chapter 1 si wina uliwonse wapadera mano unali wapadera unali moyo wina 1 Yohane chapter 1 verse 1 mpaka 4. Chimene chinaliko kuyambira pachiyambi, chimene tidachimva, chimene tidachiona m'maso mwathu, chimene tidachipenyerera ndipo manja athu adachigwira cha mawu a moyo. So ndipo kukamba za Yesu Yohana kuti anaona mawu aja amoyo tiyeni. Ndipo moyowu unaonekera ndipo tidauona ndipo tidachita umboni ndipo Mulungu ali kuunika. Hayi ndipo tinachita umboni ndipo uwu ndi uthenga tidaumva kwa Iye ndipo tiulalikira kwa inu kuti Mulungu ndiye kuunika ndipo mwa Iye monse mulibe mdima. Verse 3. No, verse 1. Verse 2. Verse 2 there. Verse 2. Anakuti ndipo moyowu unaonekera ndipo tidauona ndipo tidachita umboni ndipo tikulalikirani moyo osathawa umene unali wa Atate unaonekera kwa ife, chimene tidachiona ndipo tidachimva tiulalikirani inunso kuti inunso mukayanjane pamodzi ndi ife, ndipo chiyanjano chathu chilinso ndi Atate ndipo mwana wace Yesu Khristu. Ndipo izi tilemba ife kuti chimwemwe chathu chikwaniridwe. Right. So tukaona tuno Yohana akona moyo umene uli mwa Atate ndi umene uli mwa ndani? Mwa Yesu. So sunali moyo wa munthu okha amene anaona anaona moyo wa Mulungu umene uli mwa ndani? Mwa Atate. Kunati kwala kukula anatani? Anakuona. Tinozinembe. So one, Yesu anaonesera koposa china chilichonse kuti Mulungu yekha ndi wachani? Wabwino. So number 1, Yesu padziko lapasi anaonesa khadi la ndani? La Mulungu. Eti tine tioneni pa Yohane chapter 4. Yohane chapter 4 akamati kwati chinatha ndi chani? Yohane chapter 4 tafika. Okay. So Yesu anacheza ndi zimayi pachisime ndi anthu ajawa anabwera ophunzira ake ndizikhala bwanji alipo amene ambwese zakudya akumbwira. Yesu anasangalala kwambiri kuti mzimayi uja wamulalikira, anamuwuza kuti ngakufuna madzi amoyo udze kwa nani kwa ine. Ndi zimayi janezera akulu ndi Mesiya anapita kukauza anthu ndi ati pomusiya Yesu kuphunzira amakagula chakudya ndi ati pobwera atabwera anamuzira asogole idyani senata amwini ineyo ndi chakudya chimene simutani alipo amene akuyesa chakudya. Yohane 4 verse 34 Yesu anayankhalia. Yohane 4 verse 34. Yesu ananena, chakudya changa ndicho kuti ndichite chifuniro cha Iye amene anandituma ine ndikutsiriza ntchito yace. So chakudya chake kuchita ntchito ya ndani? Iye amene anatuma kumaliza yani? Ntchito
ntchito yake inali iti ndiona ntchito zitatu. 1 kuonesera ulamuliro wa Mulungu, 2 ulamuliro wa Mulungu, 3 ino chomalizira china kupulumutsa ndani munthu. So ate anabwera kutani amalizire ntchito. Ate ndione ntchito imene ndili Yohane chapter 17 verse 3. Yohane 17 verse ya koma moyo wosatha ndi uwu, kuti akadziwe inu kuona yekha ndiye Yesu Khristu amene munamutuma. Ine ndalemekeza inu ndi dziko lapansi mmene ndatsiriza. Ine ndalemekeza inu pa dziko lapansi mmene ndatsiriza ntchito imene munandipatsa ndichite. So ntchito imene anampasa ora chite ndi verse 3 ndiyo akadziwe muona ikhali ndi Yesu Khristu amene munadani natuma. Ndipo okhuzira aja anachita ndati moyo umene ali mwatani mmene so mwandani. So opempha mgesemani kuti ntchito namba 1 yara yatheka. Tikamaona za moyo wa Yesu Khristu nimene Mulungu ayani alili. So ntchito namba 1 yara yatheka. Tinozinepe now pamtanda paja anachita ntchito ina yachiwiri ndiyo kupulumutsa ndani munthu. Koma ntchito yonesera ufumu sidakachitika pokapoka Yesu adani akuyerekani aukisidwe apitenso kuti mwamba. So ntchito namba 2 yopulumutsa munthu tene tione nawepa Yohane chapter 19. Yohane 19 Yohane 19 verse 8 area 19 verse 8. Ndipo anawerama moto napereka nsembe. Tuone menebe ali Yesu anawerama ndinari wadani wata manchirena batanda chire mina neverisi ndiyo kupulumutsa ndani toto yotitenganso ife kubwerera kwa ndani kwa Mulungu. Mugesemani chire mene anati wayimaliza ndiyota yoti anthu akamuziwe kapena khalidwe la Mulungu likaonekere kudziko wasalanyani lapasi. Mapantana ntchito ino akubwaiza ndi kupulumutsa ndani munthu. Koma ntchito yonesera ufumu wa Mulungu sinatani sinachitike sinayambike ikubati nozinebe amene anawesera papa ndi pathawa pese Mulungu kuthandaza. So kuti akakhale onesera ufumu wa Mulungu pana izi mzingapo zimene achitika. Choyamba Adamu atani wachimwa tikulowa mu gawo la ufumu wa Mulungu. Adamu atachimwa anakhanga kugonjesana ndi ndani ndi Lucifer. Yeri tateni ku Genesis chapter 2 teni buku la Yobu chapter 2. Yobu chapter 2 inakamba za tuone pa chapter 1. Yobu chapter 1 verse 6. Yobu chapter 1 verse 6 verse 6. Ndipo masiku akuti ana Mulungu anaza kukadzionesera kwa Yehova nazaso Satana pakati pawo nati Yehova kwa Satana ofuma kuti nayankha Satana kwa Yehova nati kupitapita mdziko ndi kuyendayenda mmwemo. So Mulungu ena tikaona muno bwino Mulungu menanga kamba ndi ana Aisraeli anawauza amene akutisha anawauza nakuti wena yonse munthu akayikonde ndakudani ndopasane. So Lucifer amene akusaako muchoka kuti atikuyendayenda mdziko mathandizo ati yani dziko ndandani ndilake ndipamene yadamana mamuona Yobu njena Yobu anali tulipamu majina Yobu anali umiza ndani Mulungu samaendera mu principles ndani ya Lucifer.
mwana wapati tawavesana kuno ni nthawi imene inalipo Yesu asanabwere manje china isi chikakhala chokhuza dziko lapansi Satana ndamabwera kuti panga accuse ife kuti nenera ife iyi nthawi Yesu asanabwere ifatino Adamu adagwa analawa malo ake ni ndani ndi Lucifer tikamaona masanzo kule amene ana Mulungu tikamba za iwo amene anayikida amuna ndi Mulungu kuti azika yang'anire ngati Adamu amene anapasidwa Mulungu padziko lapansi pamene tikaona apapa Adamu atatu amene akubwera m'malo mwake ni ndani Lucifer so kukhauso tiona kuti nokuli khauso ndithu mwambako leku khauso umene ndi umene kunapita ndani Lucifer amene kuti akatani akasuse nikuneneza anthu apadziko lapansi komano kubwera kwa Yesu Khristu kunamba kusintha zinthu tiyeni tione Luka chapter 10 kubwera kwa Yesu kunamba kusintha zinthu Luka chapter 10 tilimoze Luka chapter 10 Yesu atatumiza ophunzira ake verse 17 ndipo makumi asanu ndi awiri anabwera mokondwera nanena Ambuye zingakhale ziwanda zinatigonjera ife m'dzina lanu ndipo anati kwa iwo ndinaona Satana ali kugwa ngati mphezi kuchokera kumwamba so tikumbukira kuno Lucifer anachosedwa ku phiri la Yehova tifanana anachimwe koma anapezanso access yofika amene ifanana kuti anagonjetsa ndani Adamu ndikhume mwandi pesa mene zokhalire right so pakhale pali limiti yokhuza dziko lapansi Satana amatha kupita nawo ndikapanga accuse ukasusa ndikaneneza maboza ake aja anayambira aja samasiya maboza ake aja mutamaona dziko lapansi mene kuyendera panopa dziko lapansi kuyenda bwanji ufumu wanga mukuona bwanji ndirazi azisusa anthu osadya olungama ngati mene ali Yobu ngati Yobu amatumikira Yobu kuti satumikira ndi Mulungu Yobu akutumifana mumpasa ndalama mumpasa ngati mukamuchosa sezo akuti kwanani ngati nakuonesa ngati no Yobu akutumikira Mulungu ifano pali zolowa zimene akupeza manje amafuna nseno ngakhale Mulungu amutamaye kuti no Yobu akukhulupirika Yobu sokhulupirika amafuna nseno zingo mene mwayo kuipa ngati akusabe Mulungu uja nikhulupirira mwanzanepe so kubwera kwa Yesu aliyayi ineyo ndilo amalo mandani mwa Adamu ndikona Yesu amachada Adamu achingati wachiwiri tena ndibizeni Yohana chapter 12 tawa sababu okay Yohana chapter 12 verse ya 31 ndio nini verse 31 yeah komatu tafuna Yohana 12 sema Yohana 12 verse 31 kuti tsopano pali ku chiweruzo tsopano pali kuweruza kwa dziko lapansi kwa dziko ili lapansi nkuweruza mkulu wa dziko ili lapansi azatayidwa kunja tsopano mbona mene so tunokula dziko lapansi panatayidwa kuti kunja tiyeni pitizani ndipo ine mmene ndikukwezedwa ndipo ine mmene ngakwezedwa ku dziko ndizakoka anthu onse kwa ine ndekha mbona mene so Yesu anamba kwambana za mmene ife aketerani idakhalire eti so Lucifer atayida kunja pajana pamtanda tiona natino Yesu kuzera mu mtanda chuchitika njani pamtanda paja chilonse chikubwera koma sagonjetsa ndani Satana ifati ndo pamtanda paja Mulungu anamusiya Yesu yekha eti analira kuti mwandisiyira njini mwanjirena
mulungu anachotsa mzimu wake padani pa yesu kuti yesu akhale tchimo malo mwandani mwa ife. Yesu asenze machimo athu paja amafuna yesu amafuna zawo chonse tchimo lachani la dziko lapansi. Yohana 1:29. So tchimo la dziko lapansi naliti ndimene analobwesa Adamu lija atono tchimo nalowa mwa munthu mukati munthu mmodzi zera mwa munthu mmodzi osanapezeka kuti adani ochimwa. So pachifukwa Adamu anati Josefe manja mwa Mulungu kuti ikapemphedwa mzimu ero pa mtanda paja Atate naye anamusiya ndani Yesu kumchosera mzimu wawo. Koma Yesu chifukwa tunali ndi moyo wabwino anasankhabe ndani Mulungu ndadamtana wandisiraji mwayi ndikupereka chani mzimu wake anagonyesa tchimo pachani pa mtanda. Ndipo chifukwa tuno Adamu anagonjesana ndi Lucifer pa mtanda. Yesu anagonjesa nda Yesu anagonjesa nda pachifukwa Yesu anagonjesa Lucifer pa mtanda. Yesu nosopano akukhalano kuti imirano ifeyo nosopano umano nkhandira tuno Yesu Kristu akukhalano wolowano mmalo mwandani mwa ife. Pachifukwa chimenecho Lucifer akuchosera kuti kumwamba mwanjinena Lucifer sangapite mmalo mwa ife kuti akatitani akatinenezere. Ayi amene akutimirira inu ndine ndiye ndani Yesu Kristu nosopano kuyambira pajani pa mtanda. Ndikhulupirira timozinepe zonsezi anazikamba tioneni kutukusa kwathu verse 1 kuyambira pa verse 1 tione nkhani uli kwenda bata tini muzothola verse 1 kumano unakamba za Melkizedeki analipo nthawi ya Abrahamu amene Abrahamu atachoka ku nkhondo anapereka chachikhumi pa iye timozinepe mafuna mpanga kalifai. So Melkizedeki anayingati wansembe amene mbiri yake yokuti anabadwa liti anafa liti palibepo oyo mbiri yoti makolo ake makolo palibepo anakhala wansembe chifukwa yani cha lumbiro la Mulungu. Ndi Yesu Kristu amene ali mfumu ya Yuda anachokera ku line ya Yuda. Yuda samakhala wansembe amachoka kwa Aaroni. Ndi Yesu atakwera kumwamba anazuzira ngati wansembe m'malo mwa ife kuzera mu line ya ndani ya Melkizedeki. Ngati kuti Melkizedeki anangwasida lumbiro ndi wansembe chimodzimodzi Yesu anangwasida yani lumbiro ndi wayani wansembe sakuendera solo line ya ndani ya Aaroni. Okay, ndipitizeni funso toveswa Maria chachikulu chinaonekera mwamba mkazi wovekedwa dzuwa ndi mwezi kumapazi yace ndi pamutu pace korona wa nyenyezi khumi ndi ziwiri. So mkazi amene akumera ndani tikaona Bible mkazi uyu tikaona ku Genesis chapter tikaona Genesis 3:15 zonse zili apo pazifo Genesis 3:15 mkazi akumera ndani anthu awose andani amulungu ukumera mpingo wa Mulungu kuyambira chimwenje chakale kufika chimwenje chani chatsopano. Mwezi umangobwereza kuwala kwa ndani kwa dzuwa. So mwezi ukumira pa foundation ya ziphunzitso za ndani tikamakamba za foundation ndiye mwezi pamene dzuwa ukumira yani kuwala kumene kunabwera ndi ndani ndi Yesu Kristu. So nyenyezi tikaona nyenyezi zimene zizitiona nawo yana Joseph analotaja nyenyezi mafuko ngati 12 zinamugwadira koma nakhandira kuti noti kamakamba sanyenyezi kamba za zisogolera amene anaipo nthawi yawo nayi mafuko 12 ndinanosopa chasobana kuliso na ophunzira akaisa naposo 12 ndikhuya tinozinepe right verse 2 aliya ndipo anali ndi pakati ndipo anafuwula ali kubala ndikuva ziwalo zakubala. So tikaona muno bwino Hagai 2 verse 8 timakamba za chokhumba cha mibado amene ali ndani Yesu. Tikaona Yesaya anakamba zotino tonani nzaupasa mizindikiro namwali azarani azayima azimayi kuti mu Israeli amafuna atazakhala mayaka ndani na Yesu. Tikuona menepe. So mpingo wa Mulungu umayembekeza Yesu arani Mesiya arani abado. Olo Yohana mene anamba yatufuma mmamba wayandikira anthu bwanji mene anapangira. So panali ndithu nthawi imene iyo nena kuti anthu amayembekeza kuti kubwera Mesiya azagumuse kuchani kwa kukapolo menewo. Koma atabwera anaza ndi kapolo ano ndi yani
chimwe verse 3 ali yateni verse 3 so sizikuchitika eri tiye ndipo chinaonekedwa chizindikiro china mwamba taonani chinjoka chofira chachikulu chakukhala nayo mitu isanu ndi iwiri ndi nyanga 10 ndi pamutu pache nduwira za chifumu zisanu ndi ziwiri ndipo mchira wache uguza limodzi la ma asi apo mpukani tioneka pa verse 3 kwe takaona imenepo chinjoka imene chikumira ndani chinjoka ligerekezi takaona verse 9 ali verse 9 verse 9 ndipo chinaponyedwa pansi chinjoka chachikulu njoka yokalambayo iwe otchedwa mdierekezi othesana bombo so njoka yakalamba yakale ndiye ndani mdierekezi meri so iyi ndi ulosi umene ukuonesa zifanizo tikaona mboni mwino ata panabwera ngati chinjoka chachikulu chimene chili ndi mitu isanu ndi iwiri ndi nyanga chani 10 tikaona bwinobwino tonano maonekedwe ichi akufanananso ndi chani ndi chilombo chija chimene timachitcha kuti chani ufumu wa ndani wa Roma yeti mwachinana ndi Satana amene amagwira ntchito kumbuyo kwa ndani kwa Roma 10 verse 4 ali yani verse 4 ndipo mchira wache uguza limodzi la magawo atatu a nyenyezi za mwamba niziponya pa dziko ndipo chinjoka chinayimirira pamaso pa mkazi akuti abale kuti akabala icho chilikwire mwana wache ndipo anabala mtisabombo so tikaona muli muno mumbiri Yesu arabada angafuna mupha ndani Herode anali mfumu ya Roma kumano amalamulira kuti amene nani Yesu eri Bethlehem so dona nawo tuno tikamakamba za chinjoka ndi Satana eri koma akupasida mnyanga 10 ndi zazosodifanya fanana ndi Yesu ndi Satanayo amene akugwira ntchito kuzera mwa Roma kuti amuphe ndani amuphe Yesu koma njoka iyo ndiye ndani ndiye Satanayo ndikhulupirira tinozinene tingomaliza napa tiyimba verse 5 atiya verse 5 ndipo anabala mwana wamwamuna amene adzaweruza mitundu yonse ndi ndodo yachitsulo ndipo anakwatulidwa mwana wache amuke kwa Mulungu ndi kwa mpando wa chifumu wache so Yesu anakwera kumwamba ere after zinachitika izi kena kuno zinachitika njani Yesu atagonjetsa kukwera kumwamba mpingo wake pa dziko lapansi zinachitikira njani verse 6 aliyo ndipo mkazi anathawira ku chipululu kumene ali nayo mbuto yokonzeratu ndi Mulungu kuti kumeneko akadyetse masiku chizikwi chimodzi ndi 250 ndi awiri so tikaona mulabwino apapati kuthaona kuno mpingo wake wa Mulungu okay so tikuona nawo kuno Yesu atakwera kupita kumwamba eti Satana anapangano attack kwambiri anthu ake pa dziko lajani lapansi tikamazona Daniel ndi chikumusirana kuno Yesu atakwera kupita kumwamba pa dziko lapansi ulos ukamba za kanyanga kakang'ono namba utamba kwanisidwe kafumu kakang'ono kanamba kuzuza kwambiri anthu ake andani amulungu ndipo Mulungu anakonzeratu njira yotona anthu ake amulungu apite kuti chipululu ndipo zinakwanisidwa kwa zaka 1060 ndikuya tinozenebe so apapa akukamba zimene zikuchitika Yesu atakwera kuti mwamba pa verse 6 akukamba zimene zikuchitika pa dziko lachani lapansi koma pa verse 7 apitiriza pa verse 7 apitiriza kufotokoza zimene zinachitika kuno kumwamba Yesu akakwera kuti kumwamba ndi verse sana kusiyana kwake so mwina tisanafika apapa timafuna tionana kuno kodi akamati chinjokachi ndi nchilake chinagwisa nyenyezi akuthandizira tagwira ndipo tipite ku Isaya 9 verse 15 ndikogwira Isaya 9 verse 15 ndimana Isaya 9 verse 15
kuphunzitsa zonama ndi njira njira so tikuona tino nkhalamba ndiye ndani munthu ere paja Yesu anayikira kuti akhale munthu wa zinthu zonse makamaka suku chani mpiwe yes koma neno lena zabodza ndiye chani njira so Lucifer mu nkhondo yonseyi amagwiritsa ntchito chani mabodza basi kuyambira kumwamba anagwiritsa angelo 1/3 komanso fika nthawi imene Adamu adagwa anagwiritsanso chani njira ere anagwiritsa angelo ake pa dziko lapansi pano chifukwa tino anakwanisa kuwakopa Adamu ndi Hawa ndiye pa dziko lapansi pano pamene anagwiritsa nyenyezi zake kuti mafumu ake akakukhazikitsa anakukhazikitsa pa dziko la chani lapansi osati kumwamba ere so kugwiritsa mwa nyenyezi zake kuthandiza kumene kuti kudzera mabodza ake anakopa 1/3 ya angelo ndipo agwiritsa pansi pano ufumu wake unapitiriza pa dziko la chani lapansi pano ndikukhulupirira timozere so chikuchitika nchani pamene Yesu after atakwera kumwamba pamene tikubwera pa chapter 12 verse 7 chapter 12 verse 6 ikukamba za zimene zikuchitika pa dziko lapansi pano Yesu atangotani atangokwera koma verse 7 ikukamba zimene zachitika kumwamba atangotani atangokwera verse 7 ali atero ndipo mnali nkhondo so nkhondo iyi ndi 8 akulimbana wina akugwiritsa ntchito chani mabodza wina akugwiritsa ntchito chani choonadi so Yesu atakwera kumwamba kunachitikanso chani nkhondo mwanjerena kukangana ma arguments tiyenda aliyenda ndipo mnali nkhondo mmwamba Mikaeli ndi angelo ache akuchita nkhondo ndi chinjokacho ndi angelo ache chinachita nkhondo ndipo sichinalakika ndipo sanapezekanso malo awo. Now verse 9 mpaka 12 zachifayani malo asanapezeke kumwamba so Yesu akukwera kumwamba eti atangokwera Yesu anangopanga ake kuti akulu inu munangonjetsa ndani Adamu eti kumene ine ndagonjetsa ndani inu pa dziko la chani lapansi so nkhondo inali pati pamene papa koma njoka isina ndani chinagonjetsa pa verse 9 aliyani ndipo chinaponyedwa pansi njoka chachikulu njoka yokalambayo iye wotchedwa Mdierekezi ndi Satana wanyengayo imakaiko so pa nthawi imene Satana amagwetsedwa anayoto wanyenga dziko lachani lapansi so kugwetsedwa kwake uku ndi kumene kuchitika after Yesu atatani atakwera kuti kumwamba so nkhondo imene ikuchitika Yesu atakwera kuti kumwamba ndikhulupirira zikusatika bwinobwino sitikukana kunena kuti kuchiyambiko Lucifer anachotsedwa kumwamba zimenezo tinaona context yake chifukwa tino mzimu wa Mulungu achotsedwa mwa iye wakwera kumwamba malo ake sanapezeke koma mu Eden anagonjetsa Adamu eri amapita kuti kukatineneza komano Yesu anabwera pa dziko lapansi anangonjetsanso ndani anangonjetsa iye ndipo Yesu atakwera kumwamba kunachitika chani nkhondo ndipo malo ake sanapezekanso anachotsedwako Lucifer ndipo pamene amachotsedwako anayoti wanyenga dziko lachani lapansi tiyepiriza verse 11 yeah verse 9 imapitiriza verse 9 ndipo chinaponyedwa pansi chinjokacho chachikulu njoka yokalambayo iye wotchedwa Mdierekezi ndi Satana wanyenga wa pa dziko lonse chinaponyedwa pansi ku dziko ndi angelo ache anaponyedwa naye pamodzi ndipo ndinamva mawu akulu kumwamba nanena tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu. Mabona mimi magaipo so ali pano pafika yani chipulumutso zimene zinachitika patani kobwera siyana ali mphamvu komanso kaso ufumu wa ndani wa Mulungu pacha ufumu wa Mulungu unadzera na phunziro latali pamene sikusanakweraso kuti kumwamba because zoida ndipo anasanula mzimu wapandani wa kuphunzira khazika ufumu wake mwa iwo amene atali amusankha Mulungu ndezi zichitika pachani pa Pentecost so kumanjirira nene yonje moyo umene unali mwa Yesu Khristu unali mwa iye yekha yeti sadakatha kupulumutsa munthu ina aliyense adakhale moyo sanapirike wa munthu ine yeti
so ndikuonadala kuti adakwera kumwamba Yesu kuti atazozera ndi mzimu wa Mulungu akuthana kuperekana moyo wake kwa ndani? Kwa anthu onse. Pamenepo ndikuyamba Pentecost pamene kwabwera chani chipulumutso chakhazikitsidwa pa Calvary, koma ndikubwera kwa ife kuyambira pachani pa Pentecost. Ufumu wakumwamba udza kwa ife kudzera pachani pa Pentecost. Tiyeni biza ndawo yani ndola muliro wa Kristo wacho pakuti wagwetsedwa wonenera wa abale athu wakunenera pamaso pa Mulungu wathu kusanandusira. so tikaona munthu mwina amene amatinenera ife ni ndani? Lucifer. Ananenera Yobu ndani? Lucifer. Mmene Yesu Kristo akafuna kumuukitsa Mose analipopo kumususana naye ndani? Lucifer. So anagwetsedwa yani pansi. Izi zichitika after Adamu atadani atachimwa. Yeri tiyeni biza ndani yani verse 11. Verse 11. Verse 11. Mulungu wathu Verse 11. ndipo iwo anamulaka iye chifukwa cha mwazi wa mwana wankhosa ndi chifukwa cha mawu a umboni wawo, ndipo sanakonda moyo wawo kungakhale kufikira imfa. Chifukwa chache kondwerani miyamba inu ndi inu akukhala momwemo, tsoka mtunda ndi nyanja, chifukwa mdierekezi watsikira kwa inu okhala nawo udani waukulu podziwa kuti kwamutsalira kanthawi. So Lucifer kuti kanthawi kamusalira kutani kochepa. Yeri so Lucifer kuzati kanthawi kamusalira kutani Kochepa. kochepa. Ndaona kuno wauza anthu amiyamba utatani asangalale, koma tsoka kwa anthu amene apatsikula nyani awayesa. Ya so tona no kanthawi kamusalira kochepa chifukwa chani? Tona nawo tino inalipo nthawi imene inapasidwa kuti Lucifer aonesereza ufumu wake. Ndiliponso nthawi kuyambira Pentecost imene inapasidwa kuti Yesu aoneserenso zachani za ufumu wake. Ndikhulupirira timozinebe. So zimenezozo ziululidwa mchani muchiweruzo. Chiweruzo chimene chikutani chikulula zonsezi. Right. So tona nawo tino Lucifer ali kanthawi kaliko kutani kuchepa. Mwachitena pali kanthawi kochepa paja tinona tino Ezekiel 28 ati anali wanzeru kuposa ndani Daniel, ndipo zimene angabisira kwa ndani kwa iye. So mwachitena Lucifer amaziwa ndi chifukwa Lucifer anaukira kumwamba, ndi chifukwa Mulungu sanangomuona, chifukwa chenena kuti pali ndithu dongo limene Mulungu amagwiritsa ntchito kutani kuyendesa ufumu wake. Pambali pokuti amazaza onse ndi mzimu wake, pambali pokuti anapasa onse ufulu wakusankha, Mulungu sali ngati dictator ngati amene amakhalira amene analilima dictators aku Africa. Eri tikapita ku Daniel chapter 4 imatiuza ife za zinthu zina zimene tingathe kumvetsetsa. Daniel chapter 4 imatiuza ife za chinthu chimene chako kumwambako kuti tivesese imene tipite ku Daniel chapter 4. Daniel chapter 4 Nebukadneza anaona loto atapena chitengo chidu chinadulidwa. Ndi chitengo chitadulidwa atana chimangirira chitengo chidi chisamere mpaka nthawi zidusepo 7. Ndanamuza kuti akulu ndipo mmasulira loto muthawerenga mano pa chitina yake chimene chinapangisa no imene zitani zichitike. Daniel chapter 7 verse 17 ali yani. Verse 17. 17 ali yani. Manena kuti chitsutso ichi adachilamulira amithenga oyera, anachifunsa nachinena kuti amoyo adziwe kuti wamwamba alamulire ufumu wa anthu, naupereka kwa aliyense iye afuna, nautsitsira olumbikira anthu.
so ati ichichi ndi nkhani chiyandani tikapa verse 17 kuyambira kuti chitsutso ichi adachitama ndi amithenga oyera. So kumwambako kuli amithenga otani oyera kapena muchizungu no decree of the watchers. Ma watchers amene akuti akuyang'anira kapena kuti amithenga. So kuli gulu lina lalolengedwa a Mulungu amene amatcha kuti iwo ngati ndani amithenga ngati kuti ndikakagudiri kena kake pamene Mulungu asanachite chinthu chachikulu amathaso kwa uzasoyo kuti atani akhale gulu. Sindikuziwa ngati gulu limene ndi lomwe linabawaza zonesanso pamaso pa Mulungu siza ngati gulu lomwelo kuona kuti thawa kuganiza kuti ndi choncho koma ngati munthu ena angafuna kususa padevo koma nonkhani lero kuti Adamu ngadabwa pamaso pa Mulungu adabwa sene na Lucifer kusasusa timozinebe koma ababa akutuza ife kuti jana ufumu wa Babulo yeri ufumu wa Babulo chuchitika njani ufumu wa Babulo amati Nebukadineza apenge misala zaka 7 ndina wazabwirikiso ndati chimene chana chilamula ndiye andani amithenga oyera mwakona menepe mwachena komiti imene yaolengedwa inalamula kuti apamene zilili Nebukadineza apenge misala zaka ngati 7 ndileleka pa verse 24 lauliana anena kuti kumasula kwace ndi uku mfumu ndipo chilamuliro chawo mmwamba chazira mbuye wanga wa mfumu. So akuti chilamuliro cha mmwamba pamwachinena zimene anagwirizana amithengawa ndi zimene Mulungu sonata anagwirizana nazo. So tikutha kunena kuti kumwambako Lucifer anaukira Mulungu chifukwa amazawa tino sakuchita ndi Mulungu yekha komanso kuli achani amithenga kuti ndi pamene amabweretsa ufumu wake winawo amazawa na kuti sizote ndi Mulungu yekha amene ndikulimbana naye koma ndikuyesa ndimenso ndapangasa kumvesa achani amithengawa oyera maotchaziwo kuti ngati angagwizane nazo tinofuma nga ndiwo kulondola ndoti nthakwanisa kutenga kumwamba konse kukhale mbali ya ndani ya ineyo ndipo Mulungu salulunga pamene tikupesana kuti Mulungu amayendesa zinthu zake motani molungama. Ndipo chifukwa chenatuno kuwukira kwa Lucifer anakubweretsa kudziko lonse lapansi ndi amithengawo amene akuchitaponso gawo lalikulu nikona Lucifer uzati nthawi ya msala yotani yochepa fatilo inalipo nthawi imene inapasida kwa iye kuti akaonese ufumu wake kuti ndi utani. Chilipo china chimene Lucifer akuza chimene ife situlani sitikudziwa chimene chipizeni ku Chivumbulutso chapter Daniel chapter 5 yuza nkhani imene ndiyotchuka kwambiri ndikusakuziwa lezo vuta. Daniel chapter 5 verse 25 mpaka 28 aliyani. Daniel 5 verse 25 mpaka 28 aliyani. Ndipo lulembelo njiri mene tekero ofarasini kumasulira kwace kwa mawu awandi mene Mulungu nawerenga ufumu wanu nauta tekero munayisidwa pamiyeso nupezeka upiriwira peresi ufumu wanu wagawika nuperekedwa kwa Amedi na Farisi. So tikuthaonena kuti maufumu apa dziko lapansi tikaona pa Daniel chapter 2 ati Nebukadineza analola chifuno chachikulu ndi chinamba golide kena wabwera ndani silver kena unabwera nyani mkuwe kena unabwera chitsulo kena unabwera dongo ndi chani chitsulo kena kumapitako unabwera kamwala kakuno kanasimira kuphika kana kazapha nyani zonsezi ndikuzaza nyani dziko lonse lapansi zimene zikumira nyani akuti mene theko ifarisi ufumu wanu Mulungu atani wauyeza kodi wauyeza ndipo apeza utani uperewera ndipo wapasida kwa ndani kwa amene ndi aperesi kodi timayeza chinthu ndi timayeza mucha Mulungu amene maskere kapena tikamati
wayezedwa ndeti chimene ndi chani dzina ina ndi chani chiweruzo tinozenepe so panali chiweruzo chimene chinatani chinalipo ndipo chiweruzo chitika mulungu amene amasunga chiweruzocho atamaliza kuyeza anatala babulo sunapange zinthu zotani zolungama amene babulo sunabwesa anthu olungama pafika chimenecho ufumu upase kwa ndani kwa Amedi ndi Apelesi ndikhulupirira tinozenepe ndipo tikaona mmene zinthu zikuyendera pa Daniel chapter 4 atiuza kalena ana kuyambira babulo asanagwe mfumu yake yaikulu Nebukadneza anayipanga zoti ipenge misala zaka 7 anapangisa zimene na mitengo ira mauchas yeti atapereka gamulo imene mulungu amene anagamula kuti zimene zitani zichitikeno mwanjira ina tikamaona chiweruzo imene chilili sizoti mulungu wakuti aizi zolungama pali process imene uchitika yes mauchas avomereze tuzona tuno process imene uchitika kuti kumwamba ife kulibeko yeti koma ikufika nthawi tuno anthu oyera mtima tizapetenso kumwamba tuzakusaso muti zonsezi zikuchitika kuti no onse olengedwa avomereze no mulungu ndodani ndolungama so tonano Babylon atayezedwa ananatuno sana wanise panga anthu otani olungama pa ife imenecho ufumu wafika pete kwa dani kwa Amedi ndi Apelesi ndikhulupirira timozenepe mwachitenda Amedi ndi Apelesi kuti agweso nayenso anatani anayezedwa mwanjira ina ngati ufumu kumapeto a nthawi tinaona Chimosi chapter 11 10-18 ndipitengo ndikhulupirira tino zinthu zikutero 10 Chimosi chapter 11 Chimosi chapter 11 verse ya 15 aliya ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anaomba ndipo panakhala mawu ndi kunena ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wace ndi Khristu wace ndipo azichita ufumu kufikira nthawi zinthawi kamwala kakamunu kacha ndoti kumako kufunika kuzaweruzo natuno ufumu mudyose baja kwa umalizira baja ndi chinayi chifano cha chomalizira chinayi cha chisoni donge ndoti ufumu usachetekwa chisoni dongo uzabwere no kufumu no andani wa Yesu paja panopa Yesu akulamula mitima ya ndani ya anthu koma sakulamula dziko lonse lapansi ndonena kuti babulo nthawi imeneyo imalamulira konse siyonje eri Amedi ndi Apelesi adakwanitsa babulo anambolamula dziko lonse lapansi kenako Amedi ndi Apelesi atachoka anabwera ndani Ahelene amalamula dziko lonse lapansi ndikufuna ndifike meko Ahelene atabwera unabwera na Aroma amene amalamula dziko lonse lapansi Aroma aja sanati Aroma aja anangosukunuka Aroma ali bubwe mpaka panopa ndi ajati mawati ma Europe mafukosa ku Europe ena ndofoka ena ndotani ndi amphamvu koma ndi European Union imene ikulamulira panopa ndikhulupirira timozenepe komano Yesu akulamulirabe panopa komano akulamulira mitima ya anthu olungama okha sakulamula dziko lonse lapansi ndivese menepe Yesu sanabwereso kachiwiri kuti azalamula dziko lonse lapansi koma chiweruzo process ya chiweruzo ikumaweruza ufumu wena lonse ufumu wenese ukalamulira ukakhalapo nthawi amauyeza akauyeza umapezero atani waperewera ndi ufumu umapita kwa ndani kwa enawo tinozenepe ndoti zimene zikufunika zisatire mpaka ufumu otani womalizira ufumu wa Chiroma umenenso ufunika uzatani uzayezedwe ndipezero atani waperewera kena kuna ufumu ino upite kwa ndani kwa Yesu komano ndizolungama unado mafumu osayezedwa ufumu Yesu sunayezedwe ufumu Yesu sofunika uzatani uzayezedwe ndi ufumu Yesu uyezedwa alitiro kuyambira pa Pentecost Yesu akulamulira mitima ya ndani ya anthu olungama so kuyambira pa Pentecost mpaka lero zadusa almost zaka zingati 2000 ndikukhulupirira timozenepe
kuyambira nthawi ya Pentekoste amalamulira ndani mbali ya Satanayo ndi chirombo. Ndikhulupirira tiwazenepe tikamakamba za mafumu 4 mu Daniel chapter 7 panayi zilombo zingati 4 tatiye ndipita Daniel chapter 7 timalizira konko. Bakhala funso sukumva please usane sizoti tingothana ngomaliza mwana munthu ina asila malere. Daniel chapter 7 verse yake ya 2 tatangambira pa verse 1 udekezera jamba mpaka 3. Chaka choyamba cha Belshaza mfumu ya Babuloni, Danieli anaota loto naona masomphenya mtima mwace akamwambaza ndipo analemba loto alifotokozera mwachidule. Danieli ananena nati ndinaona masomphenya anga usiku taona ebo zinaomba zamu lengalenga zinabuka pa nyanja yaikulu ndipo zinatuluka nyanja zilombo zazikulu zinayi kusiyanasiyana. Choyamba Okay, siyana mob. So apa mnuka zilombo zinayi zilombo 4 tena pa verse 17 alija verse 7 zilombo zimene zikulu najani verse 17 yeah. Zilombo zazikuluzo zazikulu izi zinayi ndizo mafumu anayi amene adzauka pa dziko lapansi. So mafumu ndi zilombo 4 tapaona amenepe yeah. So tikamona zilombo 4 choyambira chinayi ngati mkango chimemera Babuloni chinali ndi mapiko komano mapiko anazathotholedwa pamwamba pake panapasira mtima wa munthu. So tikuona kuti no Babuloni anayamba ngati ndithu ufumu wamphamvu ndoto nayiso ni mtima wa mkango unayamba ngati mulungu amasina ngati kukeneza natabenuka kena unapasira mtima wa ndani wa munthu. Tikaona mtima wa munthu ndi wochimwa ndi wolakwika kona Babuloni anachosedwa yeti ndimo mapiko anachosedwa mwachinena Babuloni anagonjetsedwa kena unabwera ndani Amidi ndi Aperezi nayi ngati chimbalangondo chokwezedwa mbali imodzi. Mafumu awiri Amidi ndi Aperezi mafumu awiri Amidi ndi Aperezi anabwera koma chinachitika nchani ufumu onse nali wamphamvu kuposa ndani winawo eti ndipo chinali ndi ali mafumu atatu kamwake. Tikaona mwini mafumu atatuwa ndi mafumu atatu amene iwo unagonjetsa pamodzi ndi Babuloni Egypt khala ngati inali Syria inagonjetsa Syria inagonjetsa Syria inagonjetsa Babuloni inagonjetsanso Egypt. Mukuona kuti mafumu angati atatu kena kufumu ine wadusa pamene wabwano chi leopard kambuke imene ni mitu ingati 4 ndi mapiko pansana pake mitu 4 imene ndotino ufumu umene unayi ndi mapiko atatu mapiko kambuku ndi othamanga yeti komano uli mumpasi mapiko ndi othamanga kwambiri yeti. So Alexander anabwera anagonjetsa mwachangu dziko lonse lapansi yeti komano anafa zaka 32 atafa mwachangu panabwera mitu 4 tsanza tino Alexander ndi mageneral statistics anala ufumu upite kwa mphamvu anammenya anasaluka 4 anasala 4 anagawana dziko lija basi tizilamulira 4 ndikhupira tinozenepe pakatha pamene pawo chilombo ndichomaliza chachi namba 4 yeti chilombo chimenechi chikuchitika njani. So pakubwera chilombo chimene tifuna tivesesemo chilombo chomaliza chimene anakanika kuchitchula Danieli ati chifukwa chinali ndi zala zachisulu eti chinali ndi nyanga 10 eti ndipo nyanga 10 kunonebwa nyanga ing'ono imene inabwa pamapeto a nyanga 10 izi ndipo nyanga imodzi inagwesa nyanga zingati inagwesa nyanga zitatu tinozenepe. So tikamona zilombo zimene zizi ufumu umenewo wa chilombo umalizirapo ndi ufumu wa Roma umenewo ufumu wa Romawo ukuyambira nthawi yandani ya Yesu. Tikaona Yesu anakhomera ndi Aroma. So ufumu umene Yesu anawupeza ndikhulupirira tinozenepe andi tikamona ufumu wa Roma umenewo eti ukuyenda mpaka mapeto achani anthawi
iya ufumu umenewu mukuchitika zinthu zingapo utagwa ufumu umenewu ukubwereranso mwe ngati chani EU European Union mafuko amene anali nyanga 10 zimenezi muchombo chimenechi ndi amene ali kuti ali ku Europe mpaka lero andakupitiriza mpaka liti lero ndikukhulupirira tikonzenepe so ufumu umenewu ulipo mpaka umapita nthawi tikaona kuti Daniel anangofotokoza ngati nawo anali chinayi ndi miyendo ya chitsulo imene kumira Roma kumano miyendo ya chitsulo itapita kunabwerano zala za chitsulo ndi zachani za domo imene zikumira European Union kuno itakabwera kumapitango zakhala mbali nayo ya mphamvu mbali nayo chani yofowoka ndikukhulupirira tikonzenepe yeah so paja Lucifer amati kamusala kanthawi kachani kanthawi kochepa kandikachi tikabona pa Daniel chapter 2 chochitika nchani mwala unasemedwa mu nthawi ya zala zachisulu ndi yani domo umenya pati pamenepo mwanjitena tikaona Daniel chapter 7 ufumu wina ukusatira unzake chifukwa chani chifukwa wina uliwonse ukutani ukuperewera koma ufumu umaweruzidwa ukapasidwa nthawi kuti ulamulire ndikukhulupirira tikonzenepe so tikapita bwinobwino tikayitsetera nkhani Lucifer akugwiritsa ntchito mafumu osiyanasiyana kuti akaonesere ndondomeko za ufumu wake akugwiritsa ntchito Babuloni zokanika midopezo sizikubweretsa anthu otani olungama ndi mafumu amene analamulira dziko lonse lapansi mwanjirena ufumu ufunika kukhale ndi anthu ambiri koma ufumu wonse wa Satana kumatani kumakanika ndi pamene pabwera Yesu mu nthawi ya ufumu andani wa Roma uja atakwera kumwamba anakhazikitsa ufumu wake m'mitima ya ndani ya anthu ake mwanjinali kwambira nthawi ya Pentecost mpaka lero ufumu wa Yesu Khristu nawonso kutani ukuweruzidwa paja ufumu inanso mafunika uyezedwe koma ufumu wa Yesu Khristu uyezedwa bwanji uyezedwa kuzera mwa inu ndi ndani ndi ineyo kodidi Yesu akakhala mtima mwathu atakupangisa olungama nkhani ndili ndimeneyo chonse ndikukhulupirira tikonzenepe yeah so today ndipiteni pa Daniel chapter 7 kumapetono a nthawi ino apo nkona Satana kuti kanthawi kasale kochepa nkhani yake ndili imeneyi today Daniel chapter 7 verse 9 tione pa verse 8 ndinali kulingalira za nyangazi taona ni pakati pa izo panafuka nyanga ina ndio yainua chakulu pache zitatu za nyanga zoyambazi zina uwiro ndineziyona ndipo taona nyanga mnenewu munali maso ngati maso a munthu ndio pakumapali nena zazikulu ndinapenyerera so tikaona muno mwino aba tikuona tuno tuchilombo chomalizirako pabwaso kanyanga kachani kang'ono so kanyanga kang'ono kakali part of chilombo chomalizirachi ndikukhulupirira tikonzenepe tiyepitiza verse 9 watiya chuchitika nokumwamba ndiyani paja ufumu wenso umafunika utani uyezedwe ndio ufumu wa Yesu so ufunika uzatani uzayezedwe Yesu basi ndinapenyerera mpaka anaikapo mpando ya chifumu nikapo nkhamba yakalero tovazache zinalizambo ngati chipale cha chofewa nditsitsi la mutu wakache ngati ubweya uwira mpando wa chifumu unali malawi amoto imanika so okupitiriza ndiya ndi nyanga zake za moto oyaka yeah so akukamba za baba ati panakhalo mipando inatani inayikidwa pamodzi wa mpando pakukhalo ndani Atate ndikukhulupirira tikonzenepe so chuchitika nchani verse 10 mtsinje wa moto unayenda utuka pamaso pache zikwizikwi anatumikira ndi unyinji usawerengeka unayima pamaso pache poweruza mlandu anakhalapo ndi mabuku anatsekulidwa imanika ipompo so ukundu kumwamba zochitika nthawi yake iti nthawi imwe imene kanyanga kakang'ono kopanga zinthu zazikulu ndikukhulupirira tikonzenepe so ali kumwamba kuchitika chani chiweruzo mabuku akutani akutsekulidwa ndakuona tino ma 1000 ayima kuti kumwamba so tiona tino ma 1000 amene awa tikapita chiweruzo ndi angelo
tinozenepa so tonana kuti pa mbali pa zonsezi mulungu sakungochita zinthu zopayikheya akubweretsa anthu onse akumwamba abwera azaona kodi tikaona ufumu omalizira ufumu oyambirira anaona tikuperewera wachipiri chata uwu ndi ufumu omalizira pa dziko lapansi chirombo eti ufumu ene tikaona kuyambira nthawi ya Aroma mene amayamba mpaka umapita nthawi mukuona bwanji wabweretsa anthu olungama chifukwa ufumu umenewu ukuzabweretsanso chija timati lemba lachani la chirombo tinozenepe pamene dziko lonse lapansi zakhala ndi malamulo ake oti asate 1 2 3 kodi zimene zibweretsa chiyero ndikhulupirira tinozenepe so ufumu umenewu uzakhala ufumu omalizira wa Lucifer kanthawi kasalale katani kakang'ono kuti aonesere ndondomeko zake kuti zimayenda bwanji nthawi yochepa ndi imeneyo imene asayala Lucifer chifukwa akudziwa Lucifer imene zimayendera maufumu tinozenepe so akuti kumwamba kuzakhala basi kumapereso achani anthawi kuti aweruze maufumu ndeti pa nthawi iyi pali mafumu angati awiri pali ufumu wa Yesu Khristu umene wayambira nthawi ya Pentekoste mpaka pano neti umene akuweruza anthu amene ali mwa Khristu kuti ndi otani yeti ndi pali ufumu womalizira wa Satana umene ukuyendanso nthawi imodzi ngati ufumu andani wa Yesu ufumu wachani wa chirombo umene ukubwera ngati Aroma kenako kumapita nthawi kubweranso ngati chani iyu pakati pakepa kubweranso kanyanga kachani kamono zonsezi zochitika mu ufumu wachani wa chirombo Aroma atalamulira pa dziko lapansi anakakamiza anthu onse chirombo ichi Aromawa kota bwano kanyanga kang'ono nthawi imene tiwamba dark ages chitakakamizaso dziko lonse lachani lapansi kumapita nthawi kukubweranso mphamvu zimene zakuchani zaku Europe zimene zikupanga exploit ndithu dziko lonse lapansi komano zonse zichitika mu kanthawi kotani mu chirombo chomwechi mu kanthawi ka chirombochi anu mapita nthawi chirombo chimene chikuzayika lemba lachani la chirombo so ati mu nthawi imene zikuchitika kumwamba kwakhala pasi anthu afuna aona angelo akumwamba akhala pasi 10 verse 11 10 aliya ndiyeno tione pa verse 10 atiuza ife zosalira zachani zachiweruzocho verse 11 ndeti ndizosalira zachiweruzo kwambira verse 7 12 mpaka 14 ikhala zosalira zachiweruzo kuphira tinozenebe 10 verse zosalira zachiweruzo ya verse 11 pamene paminapeneya achaphokosolo la mawu akulu ndanena nangayi ndinapenyera mpaka anachipha chirombochi ndikuononga mtengo wace ndikupereka utenthedwe ndi moto yeah so chiweruzo chizaweruzaso nata akuluakulu chirombochi sichinabwerese chiyero chimene mulungu amatani amafuna chiyero chimene Lucifer anachikamba sichinatani sichinabwerese ndipo chifukwa imene chirombo chitani chiphedwe system imeneyi itani ithisedwe ati ndipo chizapesedwa kuchani kumoto ndikhulupirira kwa verse 7 ika alright 10 verse 12 ndipo chirombo zotsalazo ndawerenga sukulu verse 12 ndipo chirombo zotsalazo ndipo zirombo zosalazo zinachotsera ulamuliro wawo koma anawutalikitsa moyo wawo ukhalanso nyengo ndi nthawi imanika ipombo so tikaona zirombo zinazo Babulo adagonjetsedwa ndi Amedi ndi Apereze ulamuliro wake anauchosa Babulo analipobe koma ukhala ngati mzinda pansi pa Amedi ndi Apereze Amedi ndi Apereze adagonjetsedwa ndi Aheleni ulamuliro wa Amedi ndi Apereze unathira pati pombo Greece inakhala ngati mzinda pansi pa Aheleni Aheleni atagonjetsedwa ndi Aroma ulamuliro wa Aheleni unathiranso pati pombo amalamuliro ndi Aroma komano mzinda wa Aheleni unalipobe komano mapita nthawi yaonati iyayi ulamuliro wa chirombo zakhala watani watha komanso thupi lake latani lautchera mwachinena ulamuliro wonse wa chirombo zakhala watani watheratu ndiponso malo amene wapezeka chirombo chiso zakhala watani aonongedwa zosalira zachani zachiweruzo 10 ndikhulupirira tinozenepe now chosalira yake nchachiweruzo nchani verse 13 aliyani mbali inayo tiyeni ndinaona msonkhano ausiku chana nawanasa ndi mitambo ya kumwamba wina ngati mwana wa munthu ninafika kwa nkhalamba yakale
ndeti zichitika nthawi yomweyo ya nthawi ya chilomboyi tiyeni anamnyamudikitsa pamaso pace ndipo anampasa ulamuliro imanikayi pomwe anampasira chanu ulamuliro paja ulamuliro umachika ku chilombo china upita kwa ndani kumzake so chilombo chomalizirachi akazachesera ulamuliro ulazapita kwa ndani kwa Yesu. Ndeti pa nthawi ndeti maufumu a dziko lapansi asiya kukhala achilombo kumanayamba kukhala na ndani ambuye wathu ndi ndani khristu wathu ndikhulupirira tinozeni tiyembeze ndali ya ndi ulemerero ndipo anampatsa ulamuliro ndi ulamuliro ndipo anampatsa ulamuliro ndi ulemerero ndi ufumu ndi anthu onse ndi mitundu yonse yathu ndi malinga yonse antumikire ulemerero wace ndi ulamuliro usapitirira ndi ufumu wace suzonongeka. mabona amenepe so akamati ufumu wake suzonongeka ulamuliro wake anthu osazotoka samulemekeze sizoti zangochitika chifukwa mulungu ndiye mulungu ndeti akata zachita kuoneseratu kuti tikaona kuyambira pa Pentecost kufika mapeto nthawi eti tikaona babulo anakanika, Medo-Persia anakanika, Amidi ndi Aperezi anakanika, right? Ahelena anakanika, chilombo kuyambira nthawi ya Roma kufika nthawi ya nyanga yang'ono kufika nthawi ya Europe zonsezi mafumu onse ali mu chilombochi zatani zakanika. Tione mfumu wa Yesu kuyambira nthawi ya Pentecost mpaka mapeto nthawi zatani zatheka. Mulungu waonesera ufumu wake ndi utani pachifukwa chimene chala abasa akulako si mulungu wopanga kumano chiweruzo chikuonesera kunawo tino ufumu uchoke kwa ndani kwa awa upite kwa ndani kwa awa upite kwa ndani kwa Yesu Khristu. So tikamakamba za chiweruzo sitikamba zotino kodi agi kodi machimo awo ndotani yawa ndotayikawa chiweruzo paja timati chiweruzo chimene chichitika Yesu asanabwe chikungokhudza anthu osotani olungama tinozonebe chifukwa chani ifeyo ndife amene mulungu aligwiritsa ntchito kuti tikaonesera kuti Yesu Khristu ufumu wake umatani ndikhulupirira tinozonebe. So iniyo ndine panopa chipulumutso Yesu anakwanisira kale pa mtanda. Yesu anaonesera kuti mulungu abwino ndifukwa chani timafunika moyo wathu uzikhala ufanana ndi moyo khalidwe lathu zifanana ndi moyo umene uli mwa inu chifukwa chani chachipulumutso ife nkhane kusisi chipulumutso yani nkhane kuti tikaonesere zimene Yesu amapanga moyo wandani wa munthu nikuona ndani kumatita Yakobo anakamba nonse muzaweruzidwa ndi lamulo la ufumu. Tikapita pa Roma chapter 8 verse 3 amafotokoza kuti pakuti chilamulo cha moyo wa mzimu mwa Kristu Yesu yandipasene yani ufulu eti. So chilamulo cha moyo wa mzimu mwachinena ndikandira moyo wa Yesu Kristu ndino ndiraso zonse zimene lamulo limatani limanena komano pa nthawi sinungamkula ine kuti achita chiteche ndandira moyo wa iye amene anamwa zimene zonse ndikhulupirira tomazeneve ndikona Mateyu chapter 22 atino anaita nonse akuipa bwera nonse komano wamfumu anamba kuyendera muti ndanambezera kulu ino cho mwabwera mwanji munopanda chovala anabe chotani chonena anambusa pati mwachinena chiweruzo chikungu ang'ana tino anthu kuti uli ndi Khristu kapena ayi. Anthu ali ndi Khristu ndi ati chiweruzo yongonesano ali ndi Khristu ndi atiwo kodi moyo wawo wasintha monga khalidwe yawo kodi lasintha monga kati moyo wawo uli mkati mwa iwowo nikona umapita nthawi Yesu eti mulungu akupanga chinthu china chapadera akupanga chinthu chimene akuti chizindikiro why the seal fado tekabada spasipano chimene chibasenda ndiya ni moyo wathu mzimu wathu umaphana mzimu wa Mulungu eti kwano malingaliro athu amakhala amba nokusinthidwa kuzera mwa moyo umene mkati mwanu mwefe pamene chizinthu kumapita nthawi chiyakidwa chibanyani pamphumi mwanjineno mapita nthawi Mulungu afunika asindikiza anthu ake kuti asatani asachimwenso kuti akaonesere kotheratu zimene mwa Yesu Khristu mwanani umachita chifukwa yani chachiweruzo mwapeto ake ndipo Satana sazalotezadonso kuti awasindikizenso ndani anthu ake
kuti akhale anthu onena kulanganiratu ndani Mulungu. Iwo akungodalira chani nzeru kuti azikatha kuzaza zabwino zeru musankhaza chani zabwinozo. So pazakhala pali mafumu awiri kumapita nthawi amene akulimbana chifupifupi. So chiweruzo izakhala chipangana ziti zimenezi. Ndikhulupirira tinyozi tikuweka mavesi awiri umaliza tateni chivumbuluso nkhani imwe anayikambaso Yohana. Tateni kuchivumbuluso chakutali. So chivumbuluso ndimene imafotokoza kwambiri zimene Yohana natani anaona ndi mabuku omwe. Chivumbuluso chapter chake cha 3 chivumbuluso chapter chake cha 4 tayambira pa verse 1. Zitatezi ndipo taonani kamunatsekula mwamba ndipo mawu oyamba ndinawaona ngati lipenga lakulankhula ndinu nati kwera kuno ndipo ndizakuonetsa zimene ziyenera kuchitika tsogolomo. So akuti Yohana anosamala masomphenya alikwera ndikuonetsa zimene zili mchani tsogolomo. Tembe zinali yani verse 2 ndinakhala mwanzimu ndipo taonani ndakhala mpando wachifumu mwamba ndi pa mpando padakhala wina ndipo maonekedwe a iye muthasapo paja Yohane Daniel anaonaja mipando inayikidwa. Apa Yohana akuonaja mpando pakhalapo ndani Atate. Paja wanaona kuti pana mipando yambirimbiri mwamuzi wayama unakhalapo ndani nkhamba Atate. Koma apa atakuona mpando patakhala ndani modzi tuzati ndi Atate amene. Temba verse 4 ya ndipo kuzinga pa mpando wachifumu mipando yachifumu makumi ndipo kuzinga mpando wachifumu mipando yachifumu makumi awiri mphambu inayi ndipo pa mpandoyo padakhala akulu makumi awiri mphambu inayi atavala zovala zoyera ndi pa mutu pawo akuona akhulira. So tuona tuno Yohana panangoona mipando anangotchula mmodzi waye amene anakhala amene Atate koma nati mbana zikiziki. So kutoka ndo pampando pakhala osati atatoka komanso mbali nayi kuzungulira amene pakhala akuluakulu angati 24. Ndi zomwe zanaona ndani Daniel zija tapitizi ndati ya verse 5 ndipo mpando wachifumu mundatuluka moto zipale wali mundatuluka ndipo mpando wachifumu mundatuluka mphezi ndi mawumi mawiri ndipo panali nyanja zisanu ndi ziwiri za moto zoyaka. Mpando wachifumu ndi ufumu ndi mizimu isanu ndi iwiri ya moto. Okay, utawasiapo tawerenga chapter 5 verse 1 aliya. Chapter 5 verse 1. Ndinamutsanzira manja la iye wokhala pa mpando wachifumu buku lolembedwa mkati ndi kunja kusindikizidwa ndi zizindikiro zisanu ndi ziwiri. Magayi home paja ku Daniel panali chani mabuku anasegulidwa kumbukira komana papa akungona buku limene lasegulidwa loyikidwa zizindikiro zisanu zingati ndi ziwiri. Tiyenda kuti chani 2 ndipo ndinaona mngelo wamphamvu wakulalikira ndi mawu akulu ayenera ndani kusegula buku ndi kumasula zizindikiro zace ndipo zinatha mmodzi wamwamba kapena ndipo sanatha mmodzi wamwamba kapena utawasiapo so Yohana namakulira kuti amene angata angasegule kila wanava maoda mtatamenuka fumu itani fumu ya mkango wa Yuda utani utawusegula alanga nalo ndi nkhosa imene yaphedwa nyanga 7 imene imekandayo
Yesu. So tikaona muno bwino chapter 6 amatamaliza chapter 6 akukamba za chiweruzo. Paja Daniel chapter 7 akukamba za chiweruzo mapita nthawi makamakacha chirombo ni ndani ndi mfumu Yesu. So tikaona Daniel chapter tikaona kwa chimwe chapter 6 ata namba kusegula na namba kuona mahosi 4 anamboona hosi yoyamba yeti hatch kapena tili hatch ana hatch yoyamba inali yoyera imene imayimirira kuti chikhristu chikuyamba chinacho tani cholungama kera kunabwera chachiwiri inali ndi magazi yeti sonzera khristu anayamba kuphedwa chachitatu chinabwera ngati ndi maskelo kusonzero anayamba no kuti kuyeza choonadi chamachigulisa iyi namba 4 inabwera kukhala ngati no chani yakuda imfa ngati no chikhristu cheno chasinthano chamabwera no ngati chandani choyipa ndezonsezi zichitika mujani muchiweruzo. Tikapitiza musi mukuona chapter 7 akamba za 144,000. Chapter 8 akamba ndo za jani za malipenga. Chapter 9 akamba so za lipenga page number 6. Chapter 10 akamba ndo za movement imeneza pangisa no utenga upite dziko basi. Chapter 11 muchiweruzo momwe pamene timoyenga pachamana tu maufumu adziko lino lapasi amene okhala mafumu anda mbuye wathu ndi Kristu wake. Chapter 12 ndi pamene akupitiriza ukambano za chiweruzo ya ndani cha akumaliza somo chapter 11 ikumaliza ukambano za chiweruzo ya ndani cha chirombo. So kuyambira chapter 6 mpaka 11 ikukamba za chiweruzo ya ndani cha chirombo pamene zinatheka. Pamene chapter 12 kufikira chapter 19 mpaka 20 zikukamba za chiweruzo ya ndani za mfumu wa Yesu Kristu. So chivumbuluso ikufotokoza kwambiri zimene Daniel na ndani anaona. Ati titati tione bwino chimwe chapter 19 chimwe chapter 19 imene sikuwerenga koma noto kuona verse 20 akamba chirombocho ndipo chinatengera pamodzi ndi nyonyenga ndi amene anapanga zonse za masubali imene china nyinga dziko sabasi zinatengedwa ndipo zinabulira mlalala yani la moto. Chapter 19. So tikaona muno bwino chimwe chapter 6 mpaka na verse 11 ngamba za chiweruzo yani ya chirombo. Kuma chapter 12 mpaka 19 ngamba za chiweruzo ya ndani cha ufumu wa Yesu Kristu. Suzosezi zochitika kuti zikachite ulemerero wa ndani Mulungu wathu Yesu Kristu. Koma ino ndine tiziona kuno tikamakamba za chiweruzo padziko lapasi wano mapita kukhoti umachita manja ndizanga isanga ngatishe yeti kumano ndifusena parakhali khoti yomulunga iweyo sunabe uchite mantha ngati ayi tikamakamba za chiweruzo kumano iweyo akhulupirira mwa Yesu Kristu uchite mantha tozapezeka wotayika ngati ayi mwanjira ina ngati iweyo uli wolungama chifukwa ndi Yesu Kristu palibe khoti yakumwamba imene ingopezeka ndi wotayika. Ngati wotayika palibe khoti yakumwamba imene ingopezeka ndi wolungama palibe. Chiweruzo sichikuza khazikisa liwe lotayika kapena ndolungama. Chiweruzo chimene chikutukambanga chikungogamula kuti aliyense achiti alandire monga mwanyani mwa ntchito yake. Paja ntchito ati muzazindikeyo kuzira mwanyani mwa zipatso zawo. So ntchito ndi zipatso zimene zikuonesa chimene chili mwangani mwa ifeyo. Kodi Yesu ali mwa ife kapena sali mwa ife. Yetu so mapena nthawi pamene Yesu Kristu abwaso kachiwiri ndio tinokugamulira kwake kumwamba unanu kwatha. Mfumu wa dziko lapansi pano akhale no andani a Kristu Yesu. Ndio Yesu athabwaso kachiwiri ndipo zaweruzo lojani dziko lajani lapasi. Andikaerenga kwa kulinda manati kuti simuza tuno olungama zaweruzo yani angelo wana kwedo 6:2 kuti simuza olungama zaweruzo angelo kuti uzefe uliya zose zimene zichitika muchiweruzo tikazafika kumwamba tizazionaso kuti tisimikize pamodzi ndi ndani ndi olungama ati mfumu kwa amene ungabwese chiyero mfumu andani wa Mulungu. So awa ndi ma introductory studies okha tikhala ndithu tikuona Daniel ndi chivumbuluso kuona bwino mwa musindika kuti zonse zakhala motani. Fali izi Daniel Yohane adaoneserano zono ndikuonesa zimene we shall be in the hereafter. So tiphunzira kwambiri za ufumu wa Mulungu versus ufumu wa ndani
mwa satana ndi chiweruzo chimene chikuchitika kuti chikaonesere kuno amene adapangisa mphuli ndi kuti suzangapai mafunso right ngale message. Okay, so kafuna tipitirize ndi saa 96 ndio tulumikize zonse zimene ndinakambira saa 96 timwenge kumubwino aribani yeah saa 96 pakuti kwaife mwana wakanda wababa kwaife mwana omumuna wabatira ndipo ulamuliro uzakhala pampewa lace ndiye azamucha dzina lace udabwitsa wauphungu mulungu wamphamvu atate osatha kalonga wa mtendere. Okay, so tikamba kuona zinthu zingapo akuti mwana akapasidwa ulamuliro uzakhala payani pamapewa ake. So mmene tinaonera tinaona kuno mwa Yesu mmene kwa Efeso akuti waikira wa Efeso chapter 1 atiwayikira pachani pamwamba pamalamuliro mphamvu zonse eri kuti muzonse akakhale munthu kuchani mpingo wake mmenemo atazaza chani zonse. So tikaona ulamuliro wa atate wake atatayika zonse pansi pandani pa mwana wake. Mwanjirena munthu ngati akundinenene kuti namaboza inene kwala sina maboza zikhala ngati maona ndi wamaboza munthu ulala mwini munthu atakugwira utakhale weso wakuba ukamatiti sina wakuba mpamene athawa kumenya kwambiri kuti iye uvumere. So mulungu anapangila atake sadakathauzanga defend yake mafutika makhale wina amene adatatani adakonesera khedwanda na mulungu ndiye ndani Yesu pati nayesu ndi mulungu. So iye atulamulole pachani mapewa ake kona mulungu ayika zonse pamapazi pandani pa iye ndakutazakhala atate wamphamvu tate osatha betu fetili matozo fetilo ine ndi ana amene matani mandirena Adamu atagwa pamene pabwana machingata ochibira ndi Yesu wana kwa 15 mafunzo. So ife tonse tiulungamisidwa ndi moyo umene ali mwandani mwa Yesu ndipo ndiye tate wa fuko la Yuda anthu amene ali ndi moyo tani ugonjesa. So tayang'ana verse 7 atenyana sezo. So tukona ndani mfumo yake suzakhala utani usatha. Okay, so tijelo mene utafuna vile mfumo yake uzakhala mwa suzakhala usatha. Manjirena tinaona kale kuti muchiweruzo chiweruzo chizagamana naye ndi mfumo Yesu ukamene wapangisa anthu utani ulungama. Yeah, so ufumu inanso mafunika pasidi nthawi ukapasida nthawi ndino mafunika utani uweruzidwe. So pakali panopa tikaona muno bwino tonena kuno ufumu wa chirombo kupasira nthawi ufumu Yesu so kutani kupasira nthawi kena kuno pakuthapa nthawi mafumu amene afuna ambe kutani uyezedwa amasopano kuya tinozanabe. Yeah, so Yesu akulamula inde koma sakulamula konse akulamula mitima ya ndani ya inu ndi ine panopa ndipo chifukwa imene ifere kutani tukuyezedwa cholinga kuti tikaonesere kuno Yesu amatani mtima wanga. First chapter 3 verse 10. First 3 verse 10. Tinggal verse 9. First 3 verse 9.
kulambira kale kale mwa Mulungu olenga zonse Understand? kuti mu eklesia azindikiritse tsopano kwa akulu ndi maulamuliro aza kumwamba nzeru ya mitundu ya Mulungu. So tikaona mubwino kuzira mu eklesia mungaonesa nzeru yake tikamwana ulamuliro wa Mulungu umodzi wokha akuti mudye mtengo wachani wa moyo basi zimoneka ngati zomanda nzeru zimoneka ngati basi angukhala mtengo wa moyo sanana uzati akuda uzati mungati mukhala ngati so komano kuzera mu mpingo wake mungaonesera mphamvu yake aonesa nzeru yake yothera anaonesa ufumu wake imene ungatani ungakhale kuti ufumu wake umapanga anthu otani mungaonesera zonsezi. So timalizise ndi Korinto 1 chapter 15 vesi ninkayiwerenga mmomo amaso ninkayiveseso mwana wapa tikaona muno bwino tiona bwino zonse zikutani zikugwirizana. 1 Korinto 15 vesi yake ya 22 dalila mene 1 Korinto 15 verse 22 aliyani pakuti monga mwa Adamu onse anamwalira teronso mwa Kristo onse akhalitsidwa so tikunati mwa Adamu tonse tinachimwa ndi imfa inakhala mdawanja koma Khristu tikupeza chiyero ndi moyo osati. So kufananiza nthawi ili nditapitiza ndo verse 23 aliyani koma yese ndongosolo lake la iye yekha kupatsa chowundukula Kristu omwevo iwo a Kristu pakubwera kwake. so tananano Yesu akamabwaso kachiwiri zakhala natino kumwamba kwagamula natino mafumu adziko lino angakukhala ndani ambuye anthu nadani ndi Khristu sonza tino chiweruzo satino ndi ufumu wa Yesu okha umene ungabweretse chani chiyero anda kumwamba kuzakhala kuzang'anisisa pachani pa mpingo wake. So zira mwa mpingo mungachita zayani zazikulu nikona amene atino tikapita kwa Roma amene atino Mulungu azamaliza ntchito ndikuyimaliza kutathe kutani kuchepa tate tupeza ndapo ya verse 24 ya omwevo maliza ya pamene azabwera ufumu wa Mulungu ndiye atatha verse 24 okay pomwepo pali chimaliziro pamene adzawerenga ufumu wa Mulungu ndi azati atatha kuthera chiweruzo chonse ndi ulamuliro wonse ndi mphamvu yonse. Ona amenepe so pakale panopa amene wayikidwa pamwamba pa zonse ndi Yesu Khristu omwe amene ndani Atate kuti akaonetsere kuti ufumu wawo wa Atate omwe upanga zotani. So akuti sizikatha akuti pachimaliziro pa zonse kuti nochiweruzo chatha akuti chiuzidwe chani ati azatenga ulamuliro wonse ndikubwezera kwa ndani kwa Atate. Mukuona amenepe panopa Yesu ndiye wasanduka chani mbuye wa chani wa zonse ndi amene akudzala zonse muyani charity right ndite tipeze pa verse 25 akuti pakuti ayenera kuchita ufumu kufikira atayika adani onse pansi pa mapazi ake. So tikaona adani ake a Yesu tona ndi ufumu wa ndani wa Satani ndiye tione
adani ake atayike mapazi pakewo akamaliza kuyika mapazi pake zikhala munani 26 mdani wotsiriza amene azathedwa ndi yani imfa kuona mwewe so tikaona muno bwino atafunika alamulire mpaka madani onse ayike pasi pamene pamapazi ake so munthawi ndionena kuti no zioneserano akuno iyeyo ulamuliro umene akuonetsedwa mwamphamvu kosansula muna luso nakhala ndiwo chifukwa chimene zonse zikhala kuno zili pasi pa ndani pa mapazi ake ndipo mdani womaliza amene adagonjetsedwa chifukwa tino mapitayo chikabwa chimaliziro zalamula kuno ufumuno wa dziko lapansi pano ukhale wa ndani wa Yesu Khristu mafumu onse adani akanike ndi pamenepo pamene tikuzaona kuti Yesu akubwanso kachitidwe zotenga ndani anthu ake ndipita nawo kuti mwamba ukakhala za 1000 akazabwanso kachiwiri pamene akuzaononga akuzaononga satana ndoyipa onse akuzaononga sojani imfa tikuzati no imfa ni Hades aponyedwa mnyani nyanja ya moto so imfa sizadani sizakhalakonso ndi ndani osiriza zonongene ndi yani ndi imfa tiwerenga limusampa ile tizapanga ma studies muno bwino ofuroza kuseza ono pa verse 27 radno pakuti iye anagonjetsa zonse pansi pajani pa mapazi ake koma pamene anena kuti zonse zagonjetsedwa kuzindikirika kuti sawerengerapo iye amene anagonjetsa zonsezi kwa iye so akuti zonse zagwidwa pansi pa mapazi ake kumano tikamateno akuti iye amene anayizika pa mapazi pake sakuwerengerapo mgulu imeneyo mulungu anayika zonse pa mapazi pa Yesu koma mulungu sali pansi pa mapazi ake ndani a Yesu ndikhulira tinozinebe tondeda kuna kuti ndipo pamene zonsezo zagonjetsedwa kwa iye pomwepo mwana yemwe anagonjetsedwa kwa iye amene anamugonjetsera zinthu zonse okay verse 20 ndiwona bwino ndipo pamenepo zonsezo zagonjetsedwa kwa iye pomwepo mwana yemwe adzagonjetsedwa kwa iye amene anagonjetsera zinthu zonse kuti mulungu akhale zonse mu zonse mbona amenepe subandira ina mulungu wagonjetsa zonse pansi pa mapazi ake chiweruzo chanosatino ndi ufumu wake ukha umene ungatani ungapange anthu angwire chimaliziro chafika meti mdani womalizira waonongedwa Lucifer ndi dawo soyipa unenga imfaso yadani yathedwe ati kazatha amenepo mapitali ufumu Yesu azaoneka kubwezesa ndani kwa Atate ndipo iye azakhalanso pansi pa ndani pa Atate ati kuti chani ati kuti mulungu akhale zonse mu zonse tikaona muno bwino mulungu amene amagonjetsa zonse pansi pa Yesu ati Yesu anali zonse mu zonse kwa chani kwa mpingo wake kumana apapa ati iye azagonjetsera zonse pansi pa ndani pa Atate ndipo iye nayenso azagonjetsa kwa ndani kwa Atate kuti Atate akhale zonse munyani mu zonse mandidena kuzakhalanso malo ena amene Atate sakutani sakulamula chikazafika chimaliziro tikawerenga vesi ya 2 malizisa tiona no chinthu china cha mphamvu Hebrews chapter 22 verse 1 amatoza funo ndipo ananonesa sinjo ya madzi wa Mulungu kunyezimira ngati krustalo kutuluka kumpando wachifumu wa Mulungu ndi wachani wa mwana wankhosa so akuti mpando wachifumu pazakhala awiri Mulungu ndi ndani mwana wankhosa so tikapitiriza musimo akuti no verse 3 ndipo sipadzakhala temberero lililonse ndipo mpando wachifumu wa Mulungu ndi wa mwana wankhosa udzakhala momwemo ndipo akapolo ake adzatumikira ine 4 nadzaona nkhope yake ndipo dzina lake lidzakhala pa mphumi pawo so anthu onse adzaona nkhope yake tikayang'ana mu 1 verse 9 akuti choyipa chisizadani sizabweranso kachiwiri tikaona muno bwino tiona nakuno tchimo ndi imfa zakhale atheratu tuzakhalanso kuwukira chifukwa chani kuti anthu adzakhala kunaoneseratu ndino ufumu umene ungapange anthu ambiri ukhalire imene palibenso amene azawukiyenso kufikira nthawi zachani zamuyaya amen tayitanidwa tukuphwando kukhala nawo anthu ake chidzaoneka ndi kwa ife pobwera mfumu mbale pobwera mfumu
monga kung'anima kwa mphezi zobisika zidzaoneka tidzadziwana wina zake pobwera mfumu mbale pobwera mfumu chidzaoneka njikodi pobwera mfumu Ambuye tilandireni tu tikhale pafupi nanu tu kuti tisadzaope konse pobwera mfumu mbale pobwera mfumu chidzaoneka njikodi pobwera mfumu